W Legnicy startuje po raz 41. Satyrykon, czyli festiwal przyciągający miłośników satyry z całego świata. Z tej okazji od piątku pasażerowie kolei dolnośląskich mogą przejechać się właśnie Satyrykonem, bo na cześć imprezy spółka ochrzciła tym imieniem swój nowy pociąg. Jednak to nie wszystkie satyrykonowe akcenty na legnickim dworcu. Satyrykon, czyli Festiwal Sztuki Satyrycznej, to wydarzenie, którym Legnica zasłynęła w Polsce i na świecie. Impreza przyciąga artystów z całego globu. To jest wydarzenie, którego jakość z biegiem lat nie maleje, ale cały czas rośnie. Przyciąga też ciekawe pomysły. W piątek tuż po 11 na trasę z fanfarami wyjechał nowy pociąg kolei dolnośląskich. Pojazd otrzymał nazwę Satyrykon. Skąd pomysł? Staramy się w różny sposób uczestniczyć w życiu kulturalnym. Jesteśmy obecni w przestrzeni publicznej nie tylko jako przewoźnik. Organizator imprezy Legnickie Centrum Kultury nie kryje zadowolenia, bo według przedstawicieli instytucji to kolejny sposób na dotarcie do ludzi z informacją o wydarzeniu. To jest kolejny sposób i na promowanie Satyrykonu, ale to jest też, ja myślę, pewnego rodzaju inwestycja. Inwestycja w kulturę, która już zdobyła rzesze fanów. No wspaniała idea oczywiście, kultura z kolejami to jest super sprawa. Taki pociąg na pewno każdemu w codziennej jeździe będzie przypominał, że taka impreza jest i że można zajrzeć na jakąś jedną czy drugą wystawę i zobaczyć, co się dzieje. A pasażerowie pociągów daleko satyrykonowych wystaw szukać nie muszą, bo jedna z nich mieści się właśnie na dworcu. Ponieważ jest to 41. Satyrykon, pokazujemy wystawę, która opowiada o 40-letniej historii Satyrykonu. Na wystawie znaleźć można najlepsze prace z 40 lat Satyrykonu. Jednak piątkowy poranek był tylko przedsmakiem całej imprezy, która oficjalne otwarcie ma w piątek i potrwa do niedzieli.